Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg cov saib thiab cov mloog hmov tshua txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Nom Vaj Vwj, zoo siab hnub no muaj lub caij nyoog zoo uas tau rov qab los ntsib sawv daws nyob rau saum YouTube dua ib zaug ntxiv. Hnub no kuv yuav los tham pem me ntsis ntsig txog ntawm kev cai communist thiab kev cai xes ris. Dhau li ntawd ces ho yuav tham mus txog tus Rhawv Lauj uas ua tub sab nyiag zaub nyob rau Nyab Laj teb es raug cov kwv tij neej tsa tod muab ntes tau lawv muab ntaus, thiab tsis tas li ntawd ho yuav los mus tham txog teb rau cov uas tau pab nyiaj mus rau tus Rhawv Lauj ntawd thiab. Mas yog li no mas vam thiab cia siab hais tias ib tsoom kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg nej cov uas mloog yuav tig lub caij nyoog uas muaj nuj nqis los koom nrog rau kuv rau lub sij hawm thaum pib no mus kom txog rau thaum xaus. Yog li ntawd kuv muab tham me ntsis txog ntawm kev cai communist thiab kev cai xes ris, yuav tsis tham ntau ntau yam tab sis yuav tham ib nyuag qhov me me hais tias kev cai communist thiab kev cai xes ris no nws txawv deb heev. Nyias mus nyias ib seem li, yeej tsis yog mus ib seem. Mas zoo nkaus li txoj kev uas kev xes ris mus tom no mus ces communist yuav tsum los tom los lawm xwb, mas tsis muaj ob leeg yuav mus ib kab no li. Yog li ntawd nyob raws li cov moo uas koj coj ntawm koj txhais tes thiab lub vim thaj nyub uas koj mloog thiab lub tsheb uas koj caij, yog cov uas nim no communist ua no ces tus cov ntsia na, cov ntsia mas thaum koj qhib no ces ntswj sab xis sab laug no rov qab mus rau sab xis os. Thaum koj kaw no ces ntswj sab xis no los mus sab laug. Ho yog tog xes ris ua no ces thaum koj qhib no ces ntswj sab xis no mus rau sab laug, thaum koj kaw no ces ntswj sab laug los mus rau sab xis na. Tus ntsia ntawm lub vim thaj nyub thiab lub moo thiab lub tsheb thiab lub nyoob hoom, tus ntsia ntswj os. Ho lub nyoob hoom kiag tus kiv tshuab los tib yam nkaus. Lub uas tog xes ris no ua no ces tus kiv tshuab nws kiv sab laug no mus rau sab xis. Ho lub tog communist ua no ces tus kiv tshuab nws kiv sab xis no mus rau sab laug. Kuv hais li no mas tej zaum nej muaj ib co nej yuav tsis ntseeg, tab sis nej cov uas kheev mus rau Nplog teb thiab mus Nyab Laj teb thiab mus Suav teb, thaum nej mus txog rau Thaib teb es nej caij lub nyoob hoom, yog nej caij Thaib lub no ces yog Amelikas ua na, ces tus kiv cua nws yuav kiv sab laug no mus rau sab xis os. Tab sis yog nej caij lub nyoob hoom Nplog ya tim Nplog tuaj tsaws rau hauv Koom Thej, ya Koom Thej mus rau Nplog no ces lub Suav ua na, ces nej yuav pom tus kiv cua nws kiv sab xis no mus rau sab laug na. Mas kev cai communist nws zoo li no. Ces yog li ntawd communist thiaj li noj aub, xes ris thiaj li tsis noj aub na, thiaj noj qaib noj npua na. Mas yog li ntawd kev cai ua tub sab no, kev cai ua tub sab no mas yog tog xes ris no ces koj ua tub sab luag ntes tau koj, txawm koj tub sab loj tub sab me los luag hais tias muaj nom muaj tswv muaj tsev txiav plaub txiav ntug, coj koj mus rau nram tsev txiav plaub txiav ntug es luag mam li phua lub txim rau koj, koj raug loj ces koj nyob ntev, koj raug tsawg ces koj poob nyiaj tsawg, koj nyob sai no na. Ho tog communist no mas yog hais tias koj nyiag zaub nyiag qaib nyiag qe xwb no ces luag ntes tau ces luag muab koj khi cab ncig zej ncig zos kom koj qw rau zej zog hais tias koj yog tus tub sab uas koj nyiag zaub los yog koj nyiag qaib nyiag qe. Es tus xav ntaus koj los ntaus, tus xav nto qaub ncaug rau koj los nto na. Ces tag li ntawd ces koj lub txim tag li ntawd luag tsis phua txim rau koj, luag hais tias koj ua rau koj ris no na, koj ua rau koj ris xwb. Mas yog li ntawd tus Rhawv Lauj no nws nyiag zaub xwb ces lawv thiaj li muab nws ntaus. Lawv thiaj li muab nws ntaus mas hais rau cov uas tau cem hais tias tus tswv zos ruam, tswv zos ua tau tsis tau tswv zos, tswv zos tsis pom pej xeem muab tus tub sab no ntaus. Mas yog li no tus tswv zos twb yog tus tso cai rau ntaus ntag, tus tswv zos tus tso cai rau laj mej pej xeem ntaus ntag. Yog li ntawd mas tus tswv zos nws ua raws li nws txoj cai communist na, tsis zoo li kev cai xes ris os. Mas yog li ntawd ho muab hais rau qhov uas nim no tus Tsheej Muas no tuaj tos tus nim no Rhawv Muas no mus nrog, tus Rhawv Lauj no mus nrog Tsheej Muas nyob, es nej xa nyiaj mus rau ntawm Tsheej Muas na, es Tsheej Muas mam li coj mus yuav khaub ncaws rau nws hnav, coj nws mus txiav yeeb txiav tshuaj. Ua tsaug ntau qhov nej xa nyiaj pab mus. Tab sis kuv tsis tau txwv hais tias tsis pub nej xa os. Nej yuav xa ntau xa tsawg nej yeej meem xa, tab sis kuv qhia rau nej hais tias nej xa mus ces yog nej nyob rau teb chaws Amelikas xwb, yog nej nyob rau teb chaws Nyab Laj ces nej yog cov raug txim loj tshaj tus Rhawv Lauj na. Mas nej yog cov raug txim loj tshaj tus Rhawv Lauj, vim tus Rhawv Lauj no nws yog tus tub sab, luag thiaj muab nws ntaus, luag txoj cai luag yeej yuav ntaus li ntawd xwb, luag tsis phua txim rau na. Mas yog li no nej pab nyiaj mus rau tus tub sab no ces qhov no yog ib qho tsis yog lawm. Tsis yog, qhov tsis yog yog tsis yog li cas? Tsis yog rau qhov hais tias nej pab nyiaj mus rau tus tub sab no ces ua rau neeg txawv teb chaws Hmoob lwm lub teb chaws yuav xav hais tias Hmoob Amelikas tus cwj pwm yeej nyiam cov neeg ua tub sab, yeej nyiam cov neeg quav yeeb quav tshuaj. Yog li ntawd lawv muab tus neeg quav yeeb quav tshuaj, tus neeg tub sab no ntaus thiaj mob Hmoob Amelikas siab no. Ces yog li ntawd lub npe no yuav puas tag nrho rau peb Hmoob Amelikas na. Qhov ib yog li no, qhov ob tuaj, yog thaum nej pab mus tau rau Tsheej Muas, Tsheej Muas muab yuav rau nws hnav, muab coj nws mus txiav yeeb, tab sis yog thaum nej ho tsis pab lawm ne, Tsheej Muas puas muaj tsev rau nws nyob, puas muaj chaw rau nws pw, Tsheej Muas puas muaj teb rau nws ua, puas muaj hauj lwm rau nws ua? Hnub no Tsheej Muas yuav tsis muaj hauj lwm rau nws ua, yuav tsis muaj tsev rau nws nyob, yuav tsis muaj dab tsi rau nws lawm. Nws yog ib tug neeg uas quav yeeb quav tshuaj, Hmoob hais tias qub dev ces qub ntxhiab, qub neeg ces qub siab. Thaum Tsheej Muas tsis muaj nyiaj rau nws, tsis muaj chaw rau nws nyob lawm, Tsheej Muas muab nws ntiab tawm hauv Tsheej Muas lub tsev lawm, nws tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj txheeb muaj ze nyob qhov twg pab nws lawm. Nws yuav rov qab mus ua tub sab, nws yuav rov qab mus haus yeeb haus tshuaj li qhov qub na. Mas qhov phem tshaj yog qhov no. Ces qhov thib peb tuaj mus, kuv hais tias nej pab mus rau tus tub sab no ces yuav muaj lwm tus create ib qho kev ua tub sab zoo li no tuaj thiab. Ces yog li ntawd twb pom lub as thiv tag no Tsheej Muas twb post ib tug niam pog laus mus nyob ntawm ntug kev mus noj ib co nroj. Hais tias Tsheej Muas hais mas hais tias nyob tau ntev hnub ntev hli los lawm. Nej twb pom cov neeg nyob qab choj nyob rau lub teb chaws no ne, nyob teb chaws no teb chaws vam meej npaum no mus nyob qab choj tib tug khub kawv tsw ntxhiab tsuag, koj twb tsis xav txav ze. Es cas tus niam tais ntawd nws los nyob tau ntau hnub ntawm kev ntawd nws los noj cov nroj ntawd xwb cas nws ho tsis yuag, nws tej khaub ncaws ho tsis khub, nws tej ntsej muag ho dawb paug plaub hau ho ntsis zoo li qub. Yog li no mas tus thaij ntawd yog Tsheej Muas na, Tsheej Muas nkawd ob niam txiv. Tsheej Muas thiaj li mus yuav daim pam hais tias cov nyiaj uas yuav daim pam no rau koj yog Hmoob Amelikas cov nyiaj uas coj los pab cov neeg txom nyem xwb no. Ces yog li no mas qhov no twb yog qhov lawv create tuaj kom nej pab nyiaj mus rau tus no tib yam nkaus thiab. Nej pab nyiaj mus rau tus no ces Tsheej Muas yuav tau tib yam nkaus thiab no. Ces tsis tas li ntawd cov tub sab uas lawv muab ntaus nyob Nyab Laj teb ntawd nyuam qhuav pom dhau los ob hnub no lawv muab ib ob tug ntaus tib yam nkaus li ntaus tus Rhawv Muas thiab. Es yog li no nej ho yuav pab mus rau ob tug ntawd thiab los, los nej ho yuav tsis pab lawm? Mas kuv xav paub li no ib tsoom kwv tij sawv daws nej cov uas tau pab nyiaj pab txiaj mus rau Rhawv Muas na, mas kom nej nco ntsoov hais tias txoj kev pab, yog hais tias nej pab ib tug neeg dig muag ceg tawv, lov npab lov ceg ua tsis tau, cas pes lawm nws txom nyem vim yog nws dig muag, nws lov npab lov ceg. Nej pab ib ob zaug mus rau nws tej zaum nws yuav nco nej txiaj nej ntsig, nws yuav ua nej tsaug. Tab sis yog nej pab mus rau tus neeg quav yeeb quav tshuaj, tus neeg ua tub sab no, ces yuav puas koob puas npe rau peb Hmoob Amelikas na. Nej twb hnov Xab Muas nyob rau Av Liab hais tias Hmoob Amelikas mas ruam tiag tiag li. Yuav pab cas tsis pab tus uas nim no dig muag ceg tawv los yog pab rau tus zoo li Xab no na. Es tej no twb yog tej uas luag pom hais tias nej ua tsis yog, nej nyiam tus cwj pwm tub sab, nej nyiam tus cwj pwm quav yeeb quav tshuaj, nej thiaj li pab mus rau tus neeg quav yeeb quav tshuaj no na. Mas qhov thib ib tshaj plaws yog qhov nej nco ntsoov hais tias thaum nej tsis muaj nyiaj mus lawm, es Tsheej Muas puas muaj chaw rau nws nyob, Tsheej Muas puas muaj teb rau nws ua, Tsheej Muas puas muaj hauj lwm rau nws ua no na. Mas qub neeg ces qub ntxhiab ces nws yuav rov qab mus coj nws zaj qub. Mas yog li no mas ib tsoom kwv tij sawv daws nej cov uas tau pab nyiaj pab txiaj mus rau tus Rhawv Lauj, kuv yeej ua nej tsaug kawg nkaus, tab sis nej pab tsis yog lawm. Ces dhau li qhov kuv ho hais mus rau qhov hais tias Tsheej Muas yog tus tos Rhawv Lauj mus nrog Tsheej Muas nyob, yeej vim yog Tsheej Muas cia siab hais tias nej twb xa nyiaj mus lawm ces ua Tsheej Muas npe ces Rhawv Lauj tau ib qho los Tsheej Muas yuav tau ib qho thiab no na. Mas Tsheej Muas thiaj li zoo siab coj Rhawv Lauj mus nrog Tsheej Muas nyob hauv Tsheej Muas lub tsev os. Tus Hmoob Nyab Laj nyob rau teb chaws Nyab Laj yeej tsis muaj ib qho nyiaj uas yuav cawm tau ib tug neeg tub sab, yuav cawm tau ib tug neeg txom nyem ib sim neej li na. Mas kuv hais li no rau nej, tsis tas li ntawd, Vam Meej Vaj qhov uas Vam Meej hais tias Vam Meej lawv xa nyiaj mus no mas lawv yog lawv yuav xa nyiaj mus, Vam Meej mas Vam Meej hais tias tsis tau xa no, tab sis kuv tsis hnov ntxiv lawm xyov xa lawm los tsis xa, tab sis xa mus no ces yuav coj qhov nyiaj ntawd mus ntiav ib tug lauv yawm, yuav coj cov ntaus tus tub sab ntawd thiab coj Rhawv Muas mus rau nram tsev txiav plaub txiav ntug, kom tsev txiav plaub txiav ntug mam li phua txim rau cov los mus ntaus tus tub sab ntawd nws nyob nws lub txim ntaus neeg, ho Rhawv Muas los nyob Rhawv Muas lub txim tub sab. Tab sis qhov no nws tsis vawj vim rau qhov hais tias nyob rau Nyab Laj teb yog koj nyiag zaub nyiag qaib nyiag qe xwb ces luag yeej muab koj khi cab ncig zej ncig zos rau laj mej pej xeem ntaus thiab nto na. Ces koj ua zaj no los yeej ua tsis yog. Mas kuv muab hais li no rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob sawv daws, mas kom peb yog cov Hmoob Amelikas niaj hnub niam no, Hmoob thoob qab ntuj no yeej cia siab rau peb Hmoob Amelikas. Ua cas peb ho tsis ua tau ib yam dab tsi zoo kom pab tau Hmoob nyob thoob qab ntuj no kom muaj lub koob lub npe zoo, peb ho yuav mus pab tus niag neeg quav yeeb quav tshuaj niag tub sab uas puas ntsej muag rhuav plhu tsawv zoo li no mas yog ib yam uas tsis zoo rau peb Hmoob Amelikas na. Cov uas nim no pab nyiaj pab txiaj mus rau tus Rhawv Lauj no kuv ntseeg tau lawm hais tias cov neeg paub tab neeg tsim txiaj tsis muaj leej twg pab li na. Tsuas yog cov me nyuam yaus uas tsis paub tab tsis paub kod mais communist thiab xes li thiaj li lam pab mus xwb, tab sis nws pab mus los nws yeej tsis paub txog hais tias uas nws pab mus no txoj kev nws pab ntawd yuav zoo li cas tiag thiab, nws tsuas yog lam pab mus xwb. Mas yog li no mas ua tsaug rau ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws uas nej sawv daws tau tig lub caij nyoog los mloog kuv cov lus no thiab. Txij no mus lawm tod kom peb cov kwv tij Hmoob Nyab Laj los txhob ua tej yam uas zoo li no tshwm sim ib zaug ntxiv lawm. Ho peb cov Hmoob Amelikas los tsis txhob ua tej yam uas rhuav ntsej rhuav muag uas yuav raug luag hais tias peb yeej yog cov neeg nyiam tus cwj pwm tub sab, peb yeej yog cov neeg nyiam cov neeg zoo li no, peb yeej nyiam tus cwj pwm zoo li no, peb thiaj pab nyiaj. Es thov kom sawv daws tsis txhob ua ib zaug ntxiv lawm, ces peb mam li rov qab sib ntsib dua. Ntawm no kuv yog Nom Vaj Vwj, ua tsaug ntau.